Times of Mizoram News Commentary kan ron buat sai le a atop thlenga minlo ngai thak sak le turin kan soma cheu Egypt atanga aron hol him hlol khan Manipur boina ngai poimo ni om farhanin cabinet meeting ahan ko vela lem changthiam modi hi Bollywood hian Best Actor Award alahan mai thayani khatia cabinet meeting ahan khom hal ta ka chuan Manipur chungchang tongkam aron chak chuak ngei kan lo ringa ma se kan ring swal le ta vong mai kumto pa Madhya Pradesh State Assembly election aum dona Modi chu a phei tang hala Bhopala Vande Bharat train panga a flag off ani hetiang thilte hi chu MP MLA te tiom tok lek ani chu mai ba ka uniform civil code chu wartaka opposition party te beinan a manga India ram mi puiten dan pani kan nei athiang lo India constitution a equality kan mu a Muslim le Hindu te kan vain dan pakhat hnuaya kan om tur ani Supreme Court point uniform civil code hi athopa opposition party ten Muslim te fui porin vote munan an social ve mai ani ati Narendra Modi tiang thingpui chia siam thiam ten India constitution a equality an han soifia hi chuan unity in diversity nam chi sang sang ngai dan chi sang sang rong chi sang sang sa kho chi sang sang zui tu te ril ru mun khata kanom khom thin kha athai to lova kan Hindu vek ma chu equality hi a om mel lowani right to equality a om wanga sa khodan rang rang te thiang lo anga BJP RSS ten an ngai luitlat hi fundamental rights paruktal hi chu hrethiam ve se freedom of faith and religion hi sa khodan le rai sang sang kan nei wanga omani ti an riat apoimo Modi chuan ti hian asoya in pakhata chung ko member sang sang te tan dan sang vek omta se chu chung kwa chu akal theangem ati a hreswal luitlat ni in alang in chung khata po nu le pa te omdan tur anmo phurna adanga fa te omdan tur le nula le tlangwal te chanwo po adang vek tlangwal te chuan pon lama narum an thoka meichia ten in chung khur an enkol thin Modi hian nupui mumal po anei lova in chung in rail ball dan taknyal po arhelo ani ome Modi hian Manipur buaina ain uniform civil code aveizo ka Manipur Lok Sabha seat nilek omna ai hian Lok Sabha seat som ni pako omna Madhya Pradesh angai poimo fe jok ni in alang tunlai hian Madhya Pradesh state minority institution ten harsatna chirang rang antok meka Roman Catholic school te point buaina anto na sathu tukina po chiar tura ombokani Nagaland atanga Manipur lut tu Ralthuam man ani nimin June ni som ni pasaria Assam Rifles ten thuchwa an siam danin June ni som ni paruk thotan ni khan Nagaland atanga Manipur lampan passenger motora pistol pani silai mu engemozat le gelatin ni omtak puak thei thiltam tak an manani Kohima police le Assam Rifles te chuan intelligence report andon angin jingdar hia lir theite an cheka passenger motor rin hel om an mu a an jing hala jingdar ruka an manta ani thulak ngain atar lan danin Ralthuam te hi security force le sarkar official te beina tur ni in an soi Imphal East district Kairang Turel Mapala po June ni som ni pasari jing khan Assam Rifles le Manipur police te tangkop chuan AK pani carbine pani pistol pathum le silai mu tam tham tak an mana rin hlel mi pani an man telbok amaro chu Assam Rifles ten Ralthuam le an mi man te hi Heigang police station an hlana tuna chuan an mani ek in ngeya an ele to in arin om hetianga Assam Rifles ten Ralthuam an man fo wang hi an ngeyang meitei CSO abik takin meira pai bi sten Assam Rifles la chuak tura central sarkar an nortlat hi intelligence report chuan Manipur buaina an man Ralthuam te hi Myanmar atanga lak ani thu atar langa India Today in a report danin June thachung ringot hian Myanmar atanga Manipur lut tur Ralthuam engemozat man ani to thu aziak zep thu a chenglo
Myanmar hian mai te le tlang mi helpolte anom ve a Manipur helpolten Ralthuam anlak lu na kot swalian ber ani Nagaland atanga Ralthuam lu turte kha mai te ta ani thayangem nita se Naga helpolten antan puiti na ani mai long mo Imphal East District itham huna KYKL helpol som pani security force ten anmanto chwa le anni thu kha kan threveka athila khan meitei MLA Thaunazam Syam Kumar Singh ain dol thuk hle ni in ansoi mi puijinga khan meitei MLA hi aom verenga security force te kha an mi man te chwa turin anor nge ani ti security force ten ansoya ani ero in army official ten minron kola amhuna ka vakal ve a an mi man te chwa turin ka ngen lo ati NIA in dan pona nol outlaw terrorist mi som pani humtura meitei MLA Thaunazam Syam Kumar Singh a enroll hi disqualify thaina khop atlinga separate administration demand to tribal MLA somtema disqualify and put chuan a hlo tlindon lo point meitei MLA tele helpolte in lai chinna tarlan na hrimhrimatan kan au chwa puive a thawme Kuki-Naga MLA te in mudon ta Kuki MLA somten invitation an siam angin June ni som ni pakwa khian Manipur Naga MLA tenen in biakna an nei theidon ta anin biakna mun tur hi chiang taka tarlan ani lova New Delhi ya ani arin ruang man na masa ang chuan June ni som ni pali in rin ni khan in biakna nei turin program an siama amaro chu thulni in naktu ka anin muzok don ani Nimin Khan Chief Minister N Biren Singh chuan Peace Committee meeting anei puya amuko le ko committee antela Chief Secretary Vinit Joshi DGP Rajiv Singh le Intelligence Bureau how to tepo antel vebok Peace Committee a khan member somnga pakhat zet an oma meeting a tel ero antlem hle a voibowa bo thlon mai tur ani mele Naga People's Front Huaitu Nagaland MLA Kuzoluzo Neinu azo tirhiat larchuan BJP state le central sarkar aron soisel veta Buaitan tirkhan president's rule puan ni sela chuan tiang em chuan buain hi apun lun lowang buaina zongjong hi zona chan fel lo wanga thleng ani Manipur buaina hi autonomous regional council union territory emo 6 schedule hnuaya separate administration aom chawin kan chingfel thayang Central Sarkar thani don angoi to hi makkanti satlia lova hei hian Manipur state chu chin suat na le Christian minority te then fai na ati tirzo kani November sang hi som ni pathum election thli ranin sarkar hian game plan asyam ni in alanga vote duwanga majoritarian politics khel anni Amit San all party meet ako pokha upcoming election omeka chet that tumna wang mayani NPF Y2 chuan atibok Mizoram Chief Minister in Greater Mizoram asoipui June ni som ni pasari Nimin Khan Mizoram Chief Minister Zoram Thanga chuan Mizo National Front MNF in zone ha thlak namte in pumkhat na avei thute asoya rorel na pakhat noya kanom ho thainan ma kan larengani ati MNF Troy East Block Conference Saitwal District Purama hian thu soin Tunhaya Manipur Chief Minister N Biren Singh nen anin biak tum khan Greater Mizoram chungchang asoi puithu atar langbok kumsang khat zakwa somruk pakhat October ni som ni pania MNF adin atangin voin thlenga kan thiltum chu zofa te mun khatakan om khom theina na malak zelani Zoram thanga chuan ati ni in MNF party chuan press statement an siam MNF party chuan Indian Constitution Article 3 hnuaya zofa te mun khatakanom theinan Greater Mizoram aum thei anbei sei thu an soya pulal denga hova India sarkar nena anin biakna pokhan soilan ani amaro chu peace agreement kumsang khat zakwa somriat paruk juni som thuma anjiaka ma se Greater Mizoram hi alang talob ani agreement an sign nuwa thumunhu kai thole tumhi akal kwal ta dua a engponi se Manipur zone ha thakten Greater Mizoram hi kandu takset chuan thil thailo ero anilowa tribal MLA som te point separate administration union territory emo Mizoram bet Greater Mizoram andu thu
an lo soi to kha amaro chu hantile tiang teitene na omho ai chuan Greater Mizoram po kan du tina animaya chibil nambil ril ruwa kan veireng chuan Mizoram a bet satlia hian min sui khom don lo khovel hi kum sangtel akal tura ngaila mi thiam te soidanin tuna zo tong rang kan nei te hi kum za chunga thi fel to tur tam tak a oma entirnan aimol gang te tong te hi definitely endangered mang fai vek thei din huna om ani tin kuki mar paite mizo tong te po hi vulnerable category a om vek ani a kumzani aral le meu chuan chibil anga kan kalvek chuan kan tong te hi athito ngeyanga anam anga chimral kan ni bokang chuwangin ho u namtlem te te hian namlian mai teile Assamese tetal khum turin ngai tuana thar i mangang u zo unification lam hi kan buai pui a hun ta tak zet Greater Mizorama chibil nambil kan lavong reng chuan transfer of problems ani satlia thawang kuki paite mar lu saiten ekhai kan dam zo don lo kan nambil ril rute da bovin nam khat isiamang u tia kan mi je hlui kan chat vek lo chuan in pum khat na athleng don lova he khovela hian mang fai vek hun kan lam habak ti na ani kan news masate soinon kherlovin kan soizom mai thina in lo hrethiam ve zel ka beisei nimin khan population chungchang kan soya kumsang hi som pakhat census ang chuan Manipur Meitei population hi nuai som ni pathum vel ani a non Meitei population ero nuai riat le ti nuai kwa vela soi thei ani heta hian kuki ti riat zo na thlak te hi nuai li le singruk vel lek kan ni Mizoram population hi tuna nuai som pathum vel ani a Greater Mizoram hi om theita se kumsang ni som ni pathum population ang point nuai som ni kan lakai mel lova chimral hi kan har saviau don lo kan then om Assam Barak Valley khu nuai som di panga vel an ni to a Mizoram a hian vai chiar sen lo anom mek boka Bengali Hindu le Muslim ten andu hun huna min chimral thei ramazima miring kan pungchak sia Hinduram Hindi sarkar hnuaya hian constitutional safeguard India dan pui hnuaya kanin hum himna te hi chatuan dai anilo tipo kan riat atha Indian Constitution hnuaya article 370 nuai bo athei tura kan lo ngai lem lo kha BJP 3 huai National Democratic Alliance chuan angam sak hle India ram Hindu 79.8% animiawa BJP tan Hindu te ti lom aya manifesto thazok aomlo chuwangin India dan pui hi Lok Sabha le Rajya Sabha in arel miau chuan amendment athaya Uniform Civil Code UCC po nakum Lok Sabha election mange in an pass arin om ta hle Congress General Secretary KC Venugopalan asoidanin Rahul Gandhi chuan June ni som ni pakwale som thumchung khian Manipur tlo atuma Imphal le Chorchanpur huna relief camp te akan donani ole tuntumatan chuan khati jong kha nile phot mai sela India ram politics din hun minority te mabak Manipur chungchang te ronti chwa zel kan tum don nia